Hola, buenas tardes. Bueno. Acuérdense pues que yo les dije que me iba a cumplir mis sueños y ya los estoy cumpliendo. Vea, estoy acá con Quiña. ¿Cómo están? Con muchachas y muchachos, ¿cómo están? Muy Vea. buenas. Les habla Quilla Motor Dos Tiempos. Vea, cumpliendo mis sueños fue en esas bellezas. ¡Qué belleza! Vea. Un señor, vea, sencillo, humilde, vea. Nos recibió con mucho amor con esas bellezas. Vean esos dos niños tan hermosos que tiene. Porque qué hermosura de motos. Y el que quiera comprar, vea, las gorras, las camisetas. Mire qué gorras tan hermosas. Oiga, Quiña, ¿y usted hace cuánto tiene las motos? Bueno, yo con motos estoy deseando desde 1996. Ah, clásicos de los clásicos. Yo Oiga. tengo 10 motos en este momento aquí, este es el parqueadero mío, pero no es mi casa. Ah, excelente parqueadero. Estamos en el parqueadero pues y mire qué motos tan hermosas. Y esta es una de mis últimas motos que terminé de armar. Y ustedes saben, la pueden ver en YouTube. Me pueden seguir como Quilla Motor Dos Tiempos. Muy agradecido a todos. Chao. Estén muy bien.